Жакъа дида дунго хванилан ккана. Каранда квер лъуна, ракӀ чӀун батана. Хварав дун гӀаздалаб авлахъалдасан дихъго гӀодилаго вуго вачӀунев. Сухъмахъ нухалдасан дирго гъуждузда дица дирго мали буго баччулеб. Хабзалахъги сверун цо ракьанлъуда дицаго дие хоб буго бухъулеб. Дица дунго вуго жакъа вукъулев ва дидего тӀаде буго ракь хъвалеб. ГӀазу балеб буго дир заниялде, зоноде къулун дун вуго къваридго. Ва дида рагӀула гьалмагъзабазул пашманаб зигарде дун хванин абун. Жегиги цевехун дун какаразги камидал, дие рецц буго гьабулеб. Гьаб дирго бадисан дидаго хадуб магӀил гарал руго гирун рачӀунел. Амма кӀолеб гьечӀо бичӀчӀизе, лъазе, щай гӀодилев вугев дун гьаб сагӀаталъ. Дие разе щвечӀел, хехго лъугӀарал, хиялалъ хутӀарал дир соназухъищ, яги дица рарал гӀадада арал гӀумрудул тӀадагьал дир соназухъищ? Дие хъвазе щвечӀел, лъугӀизе кӀвечӀел, мацӀалда цӀорорал дир кучӀдузухъищ? Яги дица хъварал, дида кӀочарал, кӀалдиса рортарал дир кучӀдузухъищ? Дун хванин абунищ дун пашман вугев, яги дун хвечӀого чӀаго хутӀунищ? Сундухъ дун пашманго гӀодилев вугев? ГӀазу балеб буго дир заниялде.